10 ปี10เซต10เปิดมากี่ปีแล้ว4 ปีแล้วปะ TFT 4 ปีกับเซต10มานี่ Hey everyone, I'm Matthew Whitrock, design lead for our newest set, which I'm excited to introduce today. We're calling this set, drumroll please, Remix Rumble. Remix Rumble นะครับ We've got a full playlist today, so I'll open with gameplay and then pass it to the rest of the lineup to chat สไตล์วงดนตรีใช่เป็นสไตล์วงดนตรีครับ We'll also jump backstage at a few points to give you a behind the scenes look at how different parts of Remix Rumble came together. All right, let's jump right into the bands. And by bands, I mean traits. In Remix Rumble, you're the DJ, and the board is your turntable. By combining different traits, you'll create a medley of beats and genres. ก็คือมันจะมีแบ็คกราวด์มิวสิกเป็นระบบใหม่นะครับก็คือเราเอาวงมาผสมกันมันจะเปลี่ยนสไตล์เพลงของแบ็คกราวด์มิวสิกเช่นถ้าเราเอา KDA มาผสมแจ๊สมันก็จะเป็นบีทแจ๊สแต่ว่าแบบจะเป็นสไตล์เป็น KDA ที่เป็นสไตล์แจ๊สอะหรือว่าถ้าเราเอาแบบเป็น KDA ผสมคันทรีมันก็จะเป็นเพลง KDA สไตล์คันทรีTrue Damage and Pentakill are also in the mix, and both stay true to their names. อันนี้ผมพูดได้ละ Extra attack speed. Wait, that can't be right. This is more like it. True Damage. แล้วก็จะมีเรื่องสกินด้วยเว้ยอย่างอาคาริเนี่ยอาคาริแม่งมี3สกินอาคาริมีสกิน True Damage Pop Star กับแล้วก็ All Out Akali will be able to be played in KDA or True Damage. Her trait will change. KDA เนี่ยมันจะแบบมีวงมีเป็นแบบมี hex ถ้าเราเอาตัวละคร KDA ไปวางใน hex เนี่ยมันจะเปลี่ยนสกินเป็น all out แล้วมันก็จะได้บัฟด้วย that increases as they score kills. And if your team manages to get a pentakill, then their bonuses will increase again. Just be careful in Yorick's mosh pit. Then there's Heartsteel. อันนี้คือ Hard Steel Hard Steel จนจะเป็นคอมแบบพร้อมอีคอนแต่เป็นอีคอนที่ดีกว่าพิวโทเวอร์ They may have started out underground, but they're certainly able to take you to the top of the charts and the lobby if you can conquer their risky style. But we can't put on a proper remix rumble with only 4 bands. We also have some ก็คือมี4วงนะมี True Damage มี KDA มี Hard Steel อีกวงหนึ่งวงอะไรว่าวงล็อกอะ Remix Rumble has plenty. There's a whole new class, super fans. วงล็อกมันชื่อวงอะไรวะผมลืม อยู่ดีๆก็ลืมไอ้เหี้ยวงล็อกมันชื่อวงอะไรนะ By turning one or more of their items. Pentakill Pentakill ก็คือมี4วง My personal favorite new look is Bard, who has joined the jazz trio Free Flow. มีบาทนะครับเมื่อวานใครบอกว่าถ้าเซตนี้ไม่มีบาทผมจะรู้สึกแย่มากมีนะครับบาทเมื่อกี้บอกแล้วนะครับบาทจะเป็นแจ๊สนะครับ We knew set 10 was going to be our big music set. ผมบอกเลยว่าระบบแบ็คกราวด์มิวสิกแม่งเป็นระบบที่แบบโคตรดีคือแม่งโคตรดีจริงๆเลยแบ็คกราวด์มิวสิกอะคือแบบคือเราไม่จำเป็นต้องเปิดเพลงอื่นระหว่างเล่น TFT เลยเราสามารถเปิดเพลงใน TFT เล่นได้เลยอะเพราะว่าแบบพอบอร์ดเราเปลี่ยนเพลงมันก็จะเปลี่ยนเว้ยบอร์ดเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนใส่ตัวแจ๊สมันจะเป็นเพลงแจ๊สใส่คันที่เป็นคันที่ใส่ดิสโก้เป็นดิสโก้ใส่ EDM มันก็จะเป็นสไตล์ EDM แล้วมันก็จะเป็นแบบเป็นบีทของ KDA True Damage Pentakill อย่างเงี้ยอย่างถ้าใส่ Pentakill Jazz อ่ะมันก็จะแบบเป็นบีท Pentakill แบบเป็นเพลงสไตล์ Pentakill จังหวะเพลงอ่ะแต่ว่ามันจะเป็นแบบเป็นสไตล์แจ๊สอะไรเงี้ย How do you play it if you don't hit it at 2-1? And so what you คือตัวระบบแบ็คกราวด์มิวสิกทำดีมากเว้ย And the more you've got, the bigger the payout. You try to lose by just a little bit, but even if you win, you're still going to be getting those fan, and then it's going to cash out after a few turns. And so you can even pivot into it in the late game, and I think that's going to be a real skill-expressive part of the game, is that ability to go, okay, I'm in a position where I can play Heartsteel for a few turns,
and then get my reward and then pivot back. And I think that's going to lead to a lot of really cool skill อาร์คเมน expression. ไปไหนแค่มันแค่ไม่โชว์ครับอาร์คเมนยังอยู่นะอาร์คเมนยังอยู่นะครับแต่ว่าที่หายไปคือรีเจนนะเนี่ยยังมีอาร์คเมนอยู่เห็นไหมไม่ดิอันนี้มันเซต9ไอ้สัตว์ I'm really excited for Country And to set join 6 those ranks. So with Country, we have something called the Midnight Horse, which is Hecarim. And when your champions sort of get lower or lose health, Hecarim will ride in and save the day. นี่มีเฮคาริม Operating a little bit like Galio from set 4, if players remember that one. เฮคาริมจะเป็นคันทรีมั้งมันต้องเล่นบอร์ดคันทรีแล้วปะถ้าจำไม่ผิดนะมันต้องเล่นบอร์ดคันทรีแล้วมันจะมีเฮคาริมอยู่ด้านซ้ายแล้วพอตัวบนบอร์ดตายเฮคาริมจะโดดลงมา I don't remember who it was, but one of us was just like, oh, we don't have a summon trait. And we kind of played around with that. And on the flip side, we were also playing around with like, is it risky to have our econ trait be one of the main verticals? Like, is that something we want to do or try? Which is really exciting. And we ended up going with it and kind of seeing those two traits in particular, like kind of kept going back and forth and changing shape with each other. But we were happy. กาลิโอ2.0ไม่ถึงขนาดนั้นนะไม่ถึงกาลิโอ Yeah, I would say มัน it's ไม่ได้ pretty โหดขนาด clear กาลิ on โอ this team that probably the biggest Ari stan. มันไม่ได้เวิร์บขนาดกาลิโอ KDA being in the set is a huge exciting moment for me. Mechanics the hits When deciding which mechanics to include in Remix Rumble, we wanted to bring you a greatest hits playlist from past sets, starting with Runeterra Reforged. Portals are พอท่อยังอยู่นะครับ they'll have a bit less impact than some of the wilder ones from last แต่ว่าพอ set. ท่อมันจะแบบมันจะไม่ impact เท่าพอท่อปัจจุบันนะมันจะเป็นพอท่อที่แบบดูเดิมๆแบบเป็นเหมือนแค่ส่วนเสริมอะพอท่อจะไม่ได้แรงเหมือนในเซตตอนนี้นะพอท่อมันจะเบาลงเยอะมากๆแล้วก็เลเจนด์ไม่มีแล้วนะครับแล้วมันจะมีเมคานิกสำคัญด้วยเขาน่าจะพูดแหละ One of TFT's most beloved mechanics is returning in an updated way. No, not augments, although we will be introducing new augments for Remix Rumble as well. I'm talking about headliners, our fresh take on the chosen mechanic from Fates. Headliners are the star of your board. Headliner ครับเมคานิกใหม่ อย่าเพิ่งเห็นเมื่อกี้แล้วกำลังคิดว่ามันเหมือนโชว์เส้นใช่เปล่าอย่าเพิ่งตอนกูเห็นทีแรกกูก็แบบไอ้เหี้ยแบบตอนคือตอนที่ผมไปเทสกันนะผมไปเทสกันหลายคนมากเว้ยแบบไปกันหลายคนมากเลยแบบไปเทสใช่ป่ะแล้วแบบพอเห็นระบบนี้ปุ๊บทุกคนก็คือแบบไอ้เหี้ยโชว์เส้นไอ้สัตว์กูโชว์เส้นเหรอวะตอนแรกทุกคนเป็นอย่างนี้หมดเลยเว้ยแต่แล้วอยากได้ลองก็คือแบบเอ้ยมันดีมันไม่ใช่โชว์เส้นหรือว่าอาจจะเป็นโชว์เส้นที่ดีกว่าโชว์เส้นแต่มันดีกว่าโชว์เส้นแน่ๆSome headliners will be difficult to find endgame carries. Take Yorick, a legendary unit who temporarily summons ghouls. When this headbanger is your headliner, the ghouls will be bigger and deal more damage. โชว์เส้นน่ะมันคือระบบที่เราพอเราซื้อตัวโชว์เส้นไปแล้วอ่ะตัวโชว์เส้นมันจะไม่ออกมาให้เราเห็นอีกแล้วถูกไหมอันนั้นคือความเหี้ยก็คือแบบว่าพอกูซื้อไปแล้วปุ๊บถ้ากูอยากได้ตัวใหม่กูต้องขายตัวเก่าเท่านั้นแล้วกูก็ต้องรีโหลดจนกว่าตัวใหม่ที่กูอยากได้มันจะออกถูกปะแต่ว่าเฮดไลเนอร์เนี่ยนอกจากที่แบบมันจะซื้อมาปุ๊บเป็น2ดาวเลยอ่ะแล้วก็มันได้บัฟมันจะมีสกิลพิเศษเฉพาะเฮดไลเนอร์อยู่แล้วอ่ะแต่ว่าเฮดไลเนอร์เนี่ยสมมติว่าเราซื้อเฮดไลเนอร์มาอยู่บนบอร์ดละเรายังสามารถเจอเฮดไลเนอร์ตัวอื่นๆในช็อปได้อยู่นะก็คือยังเจอได้อยู่แต่ว่าเรายังไม่สามารถซื้อได้นะครับก็คือถ้าเรามีเฮดไลเนอร์บนบอร์ดเนี่ยเราต้องขายเฮดไลเนอร์บนบอร์ดก่อนถึงจะสามารถซื้อเฮดไลเนอร์ตัวใหม่ที่มันขึ้นในช็อปได้ก็คือมันดีกว่าตอนโชว์เส้นอ่ะโชว์เส้นมันคือพอเราซื้อโชว์เส้นปุ๊บมันคือปิดระบบโชว์เส้นเลยคือเราจะไม่มีทางเจอโชว์เส้นในช็อปอีก
you would tell stories of oh this was แต่อันนี้คือแบบเรามีเฮดไลเนอร์บนบอร์ดซึ่งเราอาจจะแบบซื้อเฮดไลเนอร์ตัว1ราคา1 บาทมาเพื่อมายืนต้นเกมก่อนแล้วเราค่อยรอเปลี่ยนก็ได้แบบเพราะว่าพอโลช็อปโลช็อปปุ๊บเฮดไลเนอร์ตัวใหม่มันก็ยังมีโอกาสออกอยู่ดีแค่ว่าถ้าเราอยากซื้อตัวใหม่เราต้องขายตัวเก่าแค่นั้นส่วนเฮดไลเนอร์ก็คือมีสกิลพิเศษแล้วก็ได้2เทรดเหมือนเดิมมันจะสุ่มเทรด2เทรดเหมือนเดิมก็คือมันจะได้บวก1อ่ะ portals and it really does sort of feel like 10 sets worth of TFT knowledge all coming together to make this really awesome set สุ่มทุกตัวครับทุกตัวเป็นเฮดไลเนอร์หมดเลยแต่ผมยังไม่ชัวร์ว่ะยังไม่ชัวร์แล้วกันแต่เท่าที่เห็นมันก็มีแบบมีเกือบทุกตัวนะแต่ขอแบบบอกว่ายังไม่ชัวร์ก่อนแล้วกันผมไม่รู้ว่ามันมีพูเฉพาะหรือเปล่าแต่ว่าคิดว่ามันสุ่มในทุกตัวนะ What are the combinations that we during production have no idea are coming that we see videos of at 2 a.m. From China and we're like wow that's amazing I can't believe they came up with this idea those cool combinations that keep you coming back and have an exciting payoff I think is เคนตัว5 บาทนะเมื่อกี้ป๊อปปี้ตัว4 บาท what is the cool next thing to try out มิวสิกHey everyone, I'm Cole Hicks, lead composer of Remix นี่ Rumble. ปะมันต้องโชว์ระบบแบ็คกราวด์มิวสิกมันต้องโชว์ Remix Rumble, each trait brings new sounds. อันนี้ผมอยากให้ทุกคนเห็น While you're building your team, you're building your track. Remix Rumble was an all-hands-on-deck moment for our team. Many different composers and collaborators created original music for each origin trait. ดูอันนี้นะผมเปิดเสียงให้ดังๆเลย Any combination based on whichever units you have out on your board. To make genres like metal sound seamless with, say, jazz or pop, we wrote 2 main songs. Through a mix of layers that contain drums, chords, and melodies. มันจะมีดัมคอร์ดเมโลดี้นะเป็นเลเยอร์ของมันเลเยอร์ของดนตรี And as the game progresses, your track will too. Starting off one way during the preparation phase and building up to a more complex chorus for the battle. Let me show you an example of how all this will look and sound. Starting with our disco band, the Disco Knots. Their trait gives you a placeable disco ball that will heal your allies and grant them attack speed. As you get later into the game, you can add in more disco. อันนี้คือใส่ตัวดิสโก้จะเป็นเพลงสไตล์ดิสโก้ Then you could add in a destructive splash of pentakill for a killer guitar solo, soaring over it all. Now let's talk a bit about the tracks we wrote. For groups like KDA and Pentakill that already exist in the League IP, we tried to capture their instrumental essence with some TFT twists. And we brought in new genres like 8-bit and country, but more on those later. We also made sure powerful units like Jin got their moment in the spotlight. For Maestro, จินโคตรเท่บอกว่าจินโคตรเท่ solo to create a modern interpretation of classical music, fit for the virtuoso himself. จินแบบจินแจ๊ดอะน้อง Perfect fit for a trait that deals extra damage to tactics. ไม่ต้องตั้งเขาแล้วนั่งรีมิกเพลงทั้งวันพูดเหมือนพวกผมตอนที่ไปเทสเลยตอนที่พวกผมไปเทสผมก็พูดกันอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยว่าแบบไม่ต้องเล่นละแม่งนั่งรีมิกเพลง Try combining the relentless drums of Pentakill with our harpsichord อันนี้คือ heavy Pentakill emo band, Big Sad. เพลงก็จะแบบเป็นสไตล์เป็นตะคิว Maybe เห็น as ไหม your comp changes, you'll create music that features the อันนี้เป็น basic 2 damage บวกดิสโก้ alongside the groovy horn section of Disco Knots. It's absolutely ridiculous, and that's just TFT. All right, let's head backstage with the team for a quick recording session. คือเขาใช้วงแบบจริงจังมากเลยนะเว้ยแบบการทำเพลงแบ็คกราวด์มิวสิกแบบเนี้ยดูดิคือแบบเขาจริงจังมากนะเว้ยเชี่ยโคตรจริงจังอ่ะค่ายเพลงอ่ะ Okay. Cool. Yeah, let's move on. Everybody's happy. I think one of the challenges of working on this set จริงจังวะ the multiple genres and how they're gonna ไอ้เหี้ยจริงจังสัตว์ remix into one another. There are a total of, I believe, 10 to 12 genres. Some of them more bespoke than others because it's based on our virtual band. But all of this are being done by 7 composers together. So this is the biggest collaboration within Riot composers that we have done for Teamfight Tactics.
Authenticity is both a goal and a challenge. Because we're doing so many different genres, and some of them have a fair amount of crossover as far as types of sounds and things that we're using. For example, we're doing a DJ Sona genre, but we also have a straight like EDM genre. And so you almost have to really lean into the things that might be different about those two things. Like we have this established thing that Riot has done versus a genre that already exists. And really kind of leaning into some of the more expected things that players are going to want to be hearing. How do we make it so that each of our elements actually stand out in a way that right away an audience would be able to be like, oh, like they're doing this punk rock thing without เรื่องเพลงเขา getting จัด it เต็มอยู่แล้ว confused ค่ายนี้ with ใช่ครับ Pentakill, right? A metal band. They both use แต่ใน guitars, TFT มันไม่เคย they จัด both เต็ม use ขนาดนี้ไง drums, they both use bass. How are those genres อันนี้แม่งคือแบบ executed differently and is able to be recognized เชี่ยแบบ by our players แม่งคือแบบ right away? สุดอะ KDA is another example of like มันดี what- มาก it's จ not ริง just ๆอะระบบ what are the ระบบ things background that music make แบบ it เนี้ย sound like KDA. It's what ดี are the จนแบบ things ไม่ that อยาก make it ไม่อยาก sound ให้ like แบบเปลี่ยนเซต KDA, แล้วเอาระบบ just นี้ออก the อะ drums แบบ are เปลี่ยนเซตแล้วแบบช่วยเปลี่ยนเพลง just ได้ไหม the แต่แบบ chords are ยังเอาระบบนี้ไว้อะไรเงี้ยมันดีจริงๆเว้ย One of the cool things about this set is that it is คอมไหนเม supposed to ตา be ก็คือต้องฟัง crazy ในนั้นทั้งวัน simple. ใช่ไหม So we were able to sort ว่ะ of like lean into it being like, oh, that sounds a bit silly, but yeah, it's and some kinda cool. surprising things came Yeah. out that were really cool. Like, for example, I think we discovered that saxophone solo over Heartsteel is very นี่ฮะติวมีรถด้วยสัตว์ We have also discovered that a violin solo on top of Jason's EDM track is very cool. Very cool. And we would have never made those choices as composers. Normally, Normally, right. it's okay to lean into the silliness sometimes because it is a fun idea and it's supposed to be fun. Right. Whereas other genres obviously ถ้า will แจ๊ด work เมตา on เฮ้ย one แจ๊ด way มัน or เพราะนะ another. I would put that น้อง on อย่า playlists, ดู so ถูก listen เพลง to it. แจ๊ดไอ้ For เหี้ย us, the collaboration is a little chaotic, and I think that's also us embracing that energy of ลอง like, ฟังดูก่อน we're not แจ๊ดเพราะ entirely นะเว้ย sure this is gonna work, and we're just kind of like riding with the flow and write what we believe in, and then we come together and let's hear how this is gonna go. TFT is the space where, as a composer, I get to play around the most. And, มีคอมหมอลำไหม you know, ไม่มีครับไม่ basically มี try whatever fun ideas I might have. The team is very open to experimentation. So from that perspective, ไม่ even แต่ though คือ it มัน is ก็แบบ fair มันก็มี amount แจ๊ด different แบบ than แจ๊ด anything แบบ we've อื่น done ไง in TFT แจ๊ดคู่เพนตา before. คิวแจ๊ดคู่ I KDA think TFT แจ๊ด is คู่ the ทูดาเมจ perfect อะไรเงี้ย place to do it. And I think the players of TFT are also really on board with these kinds of fun ideas. นิวอารีนานิวอารีนาดู I'm Ananda ดู design director on สิ่งที่มึงจะต้องเสียตังค์กันในสัตว์ดู I'm here to give an update on อันเนี้ย cosmetics. ดูเลย And then I'll talk about rank. นิวอารีนากับ as แท็ก well ติ as a เชียน much อ่ะ anticipated release for many of our players, the Asia Pacific mobile launch. We're thrilled to bring more high-quality personalization that will be released throughout the start of Remix Rumble. Ahead of that, we want to give you a sneak peek and equip you with an understanding of the release schedule, both to prepare collectors แต่ผม as บอ well ก as เลยว่า those who want to nab their favorite. Chibi โอ้ Set and Chibi อันนี้ Heartsteel เซตนะ Set have ฮาร์ entered ส the เตล building, ครับ and they're looking to pull off a heist straight to the top of the lobby. Chibi Heartsteel นี่ Set moves fast แอนิเม and ชั่น will depart the treasure realms after the first 2 weeks of Remix ต่อย Rumble. เข้ารถอ่ะไอสัตว์ And if you want more, แล้วมันมี the KDA มัน arena มี is บอร์ด definitely more. KDA Drop your comp smack dab in the บ middle อร์ด of the KDA อันนี้ show and take top 4 or bottom 4. It won't matter with an arena this stunning. บอร์ด KDA อะ After น้อง 2 weeks, Chibi KDA Akali will แล้วมันก็มี screech อา on คาริด้วย and ไคสะ the moment ด้วย we've been waiting for, KDA Kaisa will hit the convergence 3 weeks into the set. She and KDA Akali will be available. all out นะอาคาริเป็น all out ส่วนไคสะเป็นป๊อปสตาร์นะครับ Each drop will provide high-value content from Chibi's มันจะมา 2 week หลังแพทเข้านะ ตอนแพทเข้าจะมีเซตมาก่อนนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้น 2 week จะเป็นอาคาริกับไคสะ The roll of those collector capsules is KDA Kaisa. Kaisa is the centerpiece for players looking to flaunt that extra special. คือเสียตังค์อ่ะไอ้เหี้ยคือกูเสียตังค์แล้วอ่ะ But prestige treasure realms are ไคสะมาก็คือกูเสียตังค์แล้วอ่ะ So whether you're a collector looking to ผม pick up เสีย some ตังค์แล้วอ่ะ release, ไคสะกับบอร์ด or อ่ะ a ผม little โดน legend 2 อันแล้วอ่ะ enthusiast ตอน just เนี้ getting ย your first chibi, ผม no matter โดน what 2 you อัน hit, แล้วอ่ะ it's bound to hit hard. After Remix Rumble ships, we've got even more work ahead of us. We know players want more say in what they purchase, and we're working towards exactly that in a system we're internally calling the seasonal store. We're not quite ready to go into the finer details yet, but I am ready to get into Remix Rumble's pass. Remix Rumble marks our transition to 3 sets a year. อันเนี้ยที่แบบผม We're บอกว่า updating our pass structure to reflect คือเดี๋ยวแพทวันที่ We'll still 8 have 2 passes อ้อ in แป๊บ every นึง set.
แล้วก็พาร์ทจะมี2อันนะครับเพราะว่ามันไม่มีจุด5แล้วเนาะเพราะงั้นเซตหนึ่งจะมีพาร์ท2พาร์ทแล้วนะมันจะมี2พาร์ทแล้วนะครับจุด5ไม่มีแล้วเซตหนึ่งอยู่4เดือนก็คือ2เดือนพาร์ท1อันนะ For example, you'll see our new neon stage arena in Remix Rumble's first pass, and in the Rumble's second half, Sugar Cone Poro. And just as our pass is changing to accommodate 3 sets a year, our ranked season is also changing. ระบบแรงเปลี่ยนด้วยนะครับ Like League of Legends, we're adding Emerald here to our rank. จะมีแรง Emerald It'll add more climbing room while also recognizing the skill จะเป็น progression Pet that Emerald players show Diamond between Platinum and Diamond. This comes at the perfect time as we transition to creating 3 sets a year and 3 ranked seasons to go with them. Without mid-sets, there's no soft reset of your rank throughout the season, so you'll have more time to track your progress on the expanded ladder, prove your skill, and get new Emerald rewards. We're not looking to make the climb harder. Emerald and a longer season should mean a smoother, more consistent climb overall. พาร์ทเด็ดหมดครับผม We know ซื้อแค่ TFT พาร์ท is a more chaotic game than League, and we don't want to punish or reward you too much for performance ผม output. ซื้อทุกอย่างครับ You can play great and still low roll in TFT, and our ranked system should and ซื้อทุก will อย่างครับ reflect that. แต่ตังค์จะไม่มีแล้วครับ Before you get too excited and queue up for rank, ถ้า let's chat ใคร mobile. ไม่ลำบากก็รบ The กวนกด launch of เมม Remix เบอร์ให้ด้วย Rumble นะครับ in ข late อบคุณครับ November will be the first time TFT กด is เมมเบอร์ได้ available นะครับ on ทุกคน mobile in APAC regions. And we're shipping a number of improvements along with this launch that will impact the entire world. But first, I want to thank our APAC players for their patience. We've been working towards bringing mobile to you since we launched it during เมมเบอร์ Galaxy, 50 บาทเองครับ and we know that มี you've อีโมด awaited ด้วย its arrival ever since. In preparation for this launch, our tools and engine team has been hard at work making mobile usability, stability, and performance improvements. And for the tablet players out there, one of these improvements is tablet support. Come Remix Rumble, you can say goodbye to the black bars and wonky scaling when playing on tablet, and hello to a smoother, prettier tablet เขา tailored ปรับปรุง experience. ระบบให้ We've แท็บ seen เล็ต a ด้วยนะ ton ครับ of anticipation for TFT Mobile in APAC and tablet support. iPad ผมกดไม่ได้เมมเบอร์ We ผม can't wait to kick it เหมือน all ว่า off ในมือถือมันกดไม่ได้มั้งครับน่า Make ต้องก sure ดใน to คอมอะ pre-register for our launch, as we'll be offering multiple pre-registration milestones. ไม่ก็กดในลิงก์ได้ไหมเนี่ย Treasure เนี่ย tokens, มี two มี new ลิงก์ที่ little Nightbot legends, มันแปะไว้อะ Boba to River มัน Sprite. สามารถกดได้ไหม And if you're not in APAC, don't worry. เห็น This ปะ little sprite will eventually ผม be ไม่ชัวร์ available ว่า to ในลิงก์เนี้ยแบบมันพาไปได้ไหมอะแต่ปกติโมบายมันจะไม่ให้กดมั้งเมมเบอร์ไม่ชัวร์นะ Okay. Hey everyone, Sherman back to talk about all things TFT Esports. TFT Esport Vegas Open ก็จะมี Vegas Open เดือนธัน It's วา been เนาะ awesome to see the growth of TFT Esports เดี๋ยว over ผ the ม last few sets. น่าจะต้องไปขอสิท We've ธิ์ seen โคสตรีม 3 นะครับ sets of set Vegas year Open growth for set championship. ถ้าได้สิทธิ์มาก็ And เดี๋ยวมานั่งดู for แบบนี้เหมือนเดิมอะ championship, we're hoping to make it 4. We're about 5 weeks out from our first global LAN event, the TFT Vegas Open. กดใน It'll be from Safari December อ๋อขอบคุณมากครับผม 8th กดใน through the Safari with ทั้งนั้นนะ 512 competitors from around the world as they take December over the MGM Grand. 8 ถึง 10 นะครับ I first want to ศุ say กร์เสาร์อา that ทิ we ตย์ were blown away by เดี๋ยว how ไปขอ quickly ไปลอง competitive ขอ passes สิทธิ์ sold ก่อน out back in September. ถ้าได้สิท And ธิ์ we can't ก็เดี๋ยว wait to มา see มา battle มาดู out แบบนี้ there. เหมือนเดิมนะครับ The event happens early in Remix Rumble, testing players' ability to adapt, innovate, and lead the meta. This is a moment where players from anywhere can step into the spotlight and become IRL headliners. The player that comes out on top will walk away with $100,000, a trophy, ขอกดบัตรพรุ่งนี้ and เที่ยง most ก่อนได้ครับผม importantly, ขอบคุณ the มากครับ TFT Vegas Open title. เวลาไม่เป็นมิดเวลาน่าไม่เป็นมิดเท่าไหร่วะน่าจะเป็นเวลาเด็กวัยรุ่นเมกา Vegas Open น่ะวัยรุ่นเมกาอยู่แล้ว And all 512 players who participate in the event will get a unique emote based on how far they make it into the tournament. But don't worry. The Vegas แล้วก็มีคนไทยเหมือนเดิมนะโฟร์แมนไปนะครับเพราะว่าโฟร์แมนได้อินไว้ไป Vegas Open ด้วยนะ We're adjusting to have a competitive season for เพราะงั้น each จะมี one. คนไทยแน่ So rest assured there will be a Remix Rumble championship at the end of the set. It'll be the culmination of Remix Rumble. So we have high expectations for the comps players will bring to the finals now that they've had a chance to master the set. For those of you competing in Vegas, PvE goes live the second week of November. So get out there and start crafting your go-to comps. As for everyone else, ถ้าวี we're ซ่าผ่าน super excited for our first ever LAN event. ถ้าวีซ่า And we ผ่าน hope to see you all there, either in เรื่อง person วีซ่า or นี่แบบ digital. ปัญหาใหญ่สุดแล้ว All right, thanks so much for watching. Good luck and have fun out there. Till next time. จบแล้ว นี่คือเพลง